Bapak dua, boy. Jadi bapak dua, sapa? Bini. Bini Pak Sela. Iya. Apa ada? Ini gini dah, tomoy. Ah, coba dah. Kak, ke jubah, Mak. Kak, ke jubah, Mak, ganteng. Lagi nggak asam, ya? Wah, bukan nggak gamin. Wah. Tah, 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 tah. Tah. Enta, enta andi' binè, Ta'? Dhu, andi' binè apa? Binè sana abin, ya? Tapi apa? Tapi apa? Apa? Ya, ada, ada. Waduh, waduh, tolak. Nah, bisa. Aja lah, Bang, kamu bisa. Kamu bisa. Nyerah apa enjâ'? Nyerah, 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 nyerah. Nah. Aduh. Aduh. Ah! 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 Sakit, Bu. Jè, gak boleh, Jè. Duduk, duduk yang bagus, Jè. Gak boleh. Aduh. Aduh, aduh. Aduh. Oh, no. Jè, Jè, Jè. Oh, ada sè ngancèng kakè bilâna, bilâna. Pula goreng. Ada sè ngancèng kakè mon. Napok. Jè, duduk. Duduk. Au. Jadi kirim pakai barang, kan? Dulu maunya mau bilang apa? Nyanyi, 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 Bi, nyanyi, Bi, nyanyi, nyanyi. Toman, toman, toman. Nyanyi kok, toman, dâ' remma toman. Bo, tuli bâgennara. Ada temu gendeng lah. Apa kok tak main kakè? Mara, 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 mara. Tarik, Sis.